Ay, video lang gamay. Kasi pinakatulong na siya. Ngayong hapon ko. May hapon sa tanan. Good afternoon to everyone. Is everyone ready? Yes, sir. Ready? Alright. Sige. So, start. Sir, what is this? Unsa ni ta? Sige, sir. The Department of Secures declared state of calamity because of our electricity problem in the island. 1 month, I think more 1 month and counting pa atong electricity has dako kay challenges there sa atong isla. So, the main problem again was our provider as lack of kining operational generators there sa isla. So munang dako gyud kay siyang problema. Kasi Leo ini. Wala lagi. Ganun mo na yung kwan. Kaya asa din. So sa mensahe sa atong mga skewed nun, we are working hard na para sa atong generators nga maabot diri. And of course we declared the state of calamity already para lang yun para yun mo gasto pud ta para mo augment or mo add sa atong kakulangon sa atong generators. Ang ato lang yun is dili lang yun maguba ang ato pangalan sa secure o dili po maguba ang atong ekonomiya na fast growing, one of the fast growing islands ta sa Pilipinas. So towns which is Lassie, Maria at Talinti. Kaning Andanay is San Juan, Siquijor, Larina. Kung mag-interconnect daw sila, mag-synchronize, there is a possibility na dili daw inani